Да, исти, эйиэхэ вообще Саҥа дьыллааҥы настроение бар буолар да суох дуо? Саҥа дьыллааҕы настроением вообще суох. Урут кыра сылдьан үчүгэй да буолар этэ. Киһи барыта үөрэ сылдьар, Саҥа дьыл кэтэһэллэр. Атмосфера бөҕөтө, телевизорга Кока-Кола рекламата буола турар. Аҥардас ол эрэ настроениены көтөҕөр этэ. А то бу ыһыгга вообще суох. Сэрии, санкциялар, мобилизация, иҥин араас өссө вирус айбыттар. Короче, хуйнявай сыл буолла. Саатар биир эмэ плюс индия курдук суох да. Плюстар вообще суох. Суохтар дии. А так таккуйдан көрдөхүнэ бу сыл үчүгэйдик ааста. Туох үчүгэй буолла ол? Холобур, мин үчүгэй саҥа үлэни буллум. Биһиги иккиммитин сэриигэ ыыппатылар. Хата үчүгэй баатык Казахстаҥҥа баран күлэйдээн кэллим, онтон буолаҕына суох. Лох. Индиин да шутка. Онтон эйиэхэ настроениелааххын да? Бар буолбакка. Билэҕин да тоҕо баарын. Тоҕо диэтэргэ мин бэйэм ону баҕарабын, ол иһин баар. Саҥа дьыллааҥҥы настроение диэн оҕолорго эрэ баар буолар. Онтон биһиги курдук уолаттарга Саҥа дьыл диэн биһиэхэ шоу эрэ буолар. Ол иһин биһиги үчүгэйдик бу сылы атаарыахпытын наада. Онтон быйыл дьаабы сыл буолла дии. Нахуй диигин бу сылы. Бу сыл ыарахан, дьаабы сыл буолла, индии сылдьар булахынынан оннук буолан тахсан иһи. Эйиэхэ үчүгэй сыл наада. Холобур, аныскы сылга мин наконец-то ссылка буолан бүтүөм диэн. Бэйэҕэр сыл туруораан уонна онтукайгын ситиһэн иһэҕин. Короче, бэйэҕин аһынан бүт. Туох куһаҕан буолбута ааспыт сылга хаалларан кэбис. Уонна сырдыктык көрө сатаа кэлэр сылы. Индия буолан бу. Күстээх баайтыллары эттим холочук сылдьан истимэ миигин. Онтон миитэҕэ аһастым дии. Кыратык мотивацияланным даҕаны. Билигин мотивациялана, мотивациялана уонна харсар да уктамыр умнан кэбин. Э, явно мин умнуом этэ. Э, хохтоохтааппыт. Олорбуппутун курдук олорор буоллахпыт это хайыахпытый. Тугуй? Короче, эн үчүгэйдик сынньаныаххын наада. Чэ, ону баҕас бэйэм билэҕин. Оо, бириэмэбит ырааппыт эбит дии. Махтал, пиэбилэппиккэр. Ой дьэ, аҥа дьылга эмиэ дэриэбинэҕэ тахсыахха наада. Дэриэбинэҕэ да. А? Аймахтаргар бараанды. Аха. Туох кинилэргэ гаастаатын ол? Оттон семейный бырааһынньык дии. Эс хаһан даҕаны табаарыстаргын кытары саҥа дьол ылбатаҕын да. Суох. Давай миигин кытары саҥа дьолу көрүс. Э хо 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 аймахтарбын Чэ чэ эми тоһунна киһи. Олохун улардыхын баара болохына билиҥҥиттэн саҕалыахын наада. Педиктер курдук иккиэн эрэ хаҥа дьыллыбытта. Э үчүгэй уолтар ыҥырыахпыт. Онто кинилэр педиктер буолбатахтар ини. Эс суох. Ээ, оччоҕо мин кэлиэҕим. Ээ, арба миэхэ биир ыйытыылаахпын. Аһаа, истэбин. Эн дьиэҕэр мунньустуохпутун сөп дуо? А? Биһиги эн дьиэҕин хаата курдук туттуохпутун сөп дуо?